ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinat minal huda wal furqan. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe, geutanyoe keumbali meurumpok neubri lé Allah. Cuman dalam dua lhèe uroe nyang ka u likot, lakèe meu'ah beurayeuk, karena hana di teumpat. Jadi, karena na kegiatan bacut, na hal nyang payah, lôn lakèe izin sehingga hana beuet geutanyoe ka dua lhèe teupot. Insya Allah Taala nyoe ka na lom. Jadi kesimpulan nyang na teupot baroe, sa jih, pesan daripada Syekh Hatim, salah sidroe murid daripada Syaqiq Balkhi, kalau seandainya kita ingin mencintai sesuatu ataupun sedang merindui sesuatu, maka rindulah nyang keurinduan nyang geutanyoe rindui nyan bisa menyampaikan geutanyoe hingga trok u alam syurga. Artinya alam barzakh. Jadi bèk sampai lheueh tacinta, tacinta, tasayang inoe lam donya, berpisah. Abéh umu teuh gara-gara cinta nyan, abéh pikiran teuh, abéh kehidupan teuh ngon cinta nyan, rupanya hana bisa menjadi teman di alam barzakh. Hai, ka lheueh bloe ié ureueng nyan? Ka puasa nyan? Man pakiban cit, meunyoe naseuhat daripada Hatim, seafdal-afdal cinta yang paling indah, cinta yang paling istimewa adalah sesuatu yang dicintai oleh manusia dan cinta itu bisa dibawa mati kepada alam barzakhnya. Bisa dibawa mati kepada fi qabrihi wa yu'nisuhu fihi, dan bisa menemani dirinya di alam barzakh. Teuma putra teuma tanya, "Fama wajadtuhu," maka tidak aku dapati akan sesuatu yang bisa dibawa kepada alam barzakh dan bisa menemani diriku di alam kuburan, wahai Syaqiq Balkhi, wahai gurèe meutuwah, illa a'malan shaliha, kecuali yang paling bagus, yang bisa menemani dunia dan akhirat, bisa menemani lôn di alam barzakh. Nyan keuh saboh sagai. Peue teuma nyan? Amalan shaliha. Ha, jadi, keu geutanyoe meunoe cit, ya, tanyoe tacinta sesuatu, beutimul amal kebaikan teuh. Oh, taneuk cinta keluarga, maka dari percintaan nyan beujeuet keu amal. Bèk jeuet keu dosa. Bèk lupa tacinta, keuneuk lheueh buet berbahaya. Tacinta keu aneuk jeuet, tacinta keu harta jeuet. Tetapi dengan cinta nyan bisa membawai kepada amal kebaikan geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Jadi nyang ka neuikuti, neutulông bagi tiga teupeu, nyoe pat na aneuk mata nyang kana 63 aneuk. Berarti 63, nyoe tiga teupeu. Tabagi, geunonton lé ureueng sineuk aneuk mata sapat. Mangkana ngon teukhém meutuwa padum droe kan, meutuwa lhèe droe. Andai kata na pertanyaan, nah, jeuet, insya Allah Taala tatanyong. Nah, siat treuk akan taci coba, nah, jaweueb, meunyoe memang insya Allah Taala jeuet tajaweueb, tajaweueb laju, meunyoe jeuet tajaweueb, tatunda, tatunda kaya meunan. Nah, berarti faedah yang pertama, Hatim mendapati pelajaran yang pertama daripada delapan pelajaran yang gobnyan simpulkan, yang gobnyan amalkan selama gobnyan belajar dalam masa kurun 30 tahun bersama Syaqiq Balkhi. Yang pertama, kalau kamu ingin mencintai sesuatu, maka jangan sampai cinta itu membutakan akal pikiran geutanyoe sehingga hana sempat beribadat kepada Allah. Boleh mencintai sesuatu, boleh merindui sesuatu, asal dengan cinta dan rindu itu bisa kita bawa pulang kepada alam barzah dan bisa menemani kita di alam kegelapan, alam barzah singoh. Nah, meunan. Nyang ka. Nyan nyang pertama. Berarti lapan boh nasihat daripada Hatim, nyang nasihat lapan nyan, nyang lapan boh nyan, gobnyan teumé daripada gurée nyang sangat mulia, yaitu Syekh Syaqiq Balkhi. Zul Aceh. Dari Tangerang. Oh, Bang Jul. Alhamdulillah. Ka, yang kedua, wal faidatu sani, dan bermula faedah yang kedua daripada faedah yang kedua daripada nyang gobnyan teumé nasihat daripada Syaqiq Balkhi, "Inni ra'aitul khalqa yaqtaduna ahwa'ahum wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiya ma'wa. Fa innal jannata hiya ma'wa." Nah. Wa tayaqqantu annal Qur'ana haqqun shadiqun. Fabadartu ila khilafin nafsi. Wa tasyammartu li mujahadatiha wa ma mata'tuha bihawaha hatta irtadat li ta'atillahi ta'ala, wa intaqadat laha. Nah, nyoe nasihat yang kedua, lebih indah. Nyoe kata-kata bijaksana, kata-kata nasihat yang neuhadirkan kepada geutanyoe oleh Hatim. Man yang pertama buka jeuet hi gata tapeugah yang paling indah cinta selama geutanyoe dalam dunia adalah cinta yang bisa kita bawa mati kepada alam barzah. Nyan nyang phon. Nyang kedua apa? Yang kedua, hai gurée, inni ra'aitul khalqa, lôn uroe malam selama 30 thon nyoe lôn kalon. Saya melihat, memperhatikan. Peue huköm tamat aurat ureuëng inong watée teungoh puasa? Aurat teuh tamat nyan. Meunyoe aurat, meuteue sapai, nitu dum tanpa syahwat, oh, hana peue-peue, hana meukruh. Oh, meunyoe teukeudi tamat aurat hakikat, memang aurat nyang geutanyoe mat, nyan meukruh. Karena tak boleh, geularang. Tamayang-ayang inan. Bak tintang nyan, nyan membawaki kepada meukruh puasa, karena nyan geukira kepada meuseunang-seunang, tarafuh. Peue tamat dalam buleuen puasa teuma. Ma watèe-watèe laén teuh. Ha, nyan meunan Tang Ferry, ya. Teungku Ferry Fadli. Bèk. Ha, mampu huköm makruh. Hana bateue puasa. Ha, meunyo tamat mantong. Ha, teuma na peue-peue laén lom, nyang ka laén lom treuk. Jadi, aku melihat kebanyakan daripada manusia dalam dunia nyoe, mereka itu selalu saja mengikuti terhadap keinginan mereka. Wa yubadiru, dan mereka bersegera-segera kepada menyampaikan hajat diri mereka. Jadi, ho nyang tangieng lôn kalon gurèe meutuwah geubai kan. Lôn kalon uroe ngon malam. Lé manusia nyoe lam donya nyoe na, nyang ka lôn ngieng ilôn seulama 30 thon nyoe, seulama kuat beuet sajan droeneuh. Lôn duek, lôn peurati, lôn wét-wét, lôn teuliti, nyang bahwa kebanyakan manusia itu yaqtaduna ahwa'ahum. Mereka selalu saja mengikuti hawa nafsunya. Dan untuk dipeutrok heuet, hana ipreh singoh uroe. Lam minét nyan beuna. Nyan ban ganaih kehidupan manusia dalam dunia. Demi menyampaikan misi pribadi, dia bisa menghalalkan segala cara. Nah, lagèe peugah putra kheun falsafat uang. Uang itu lemah. Ha, tapi dia bisa menghancurkan apapun. Ha, uang adalah bukan orang ketiga di antara persahabatan yang ada di antara manusia. Tetapi dengan uang banyak manusia bisa bersengketa. Ha, dan bahkan bisa merubah karakter dengan bermacam-macam karakter manusia. Ha, nyan gara-gara ka salah menangani, ka salah menangani nikmat nyang geujok lé Allah Taala. Leubeh-leubeh tanyoe nyoe kon nuzul Quran. Beuklam tapeuingat acara nuzul Quran. 17 nyoe uroe nyoe uroe nuzul Quran. Maka nuzul Al-Quran yang sebenarnya adalah hudan linnas. Al-Quran itu menjadi petunjuk bagi manusia yang beriman. Hudan linnas wa bayinat, dan kejelasan yang luar biasa jelas yang na di dalam Al-Quran. Minal huda wal furqan. Al-Quran merupakan adalah jawaban untuk mendapati kebenaran bagi orang-orang yang sedang mencari kehidupan yang sebenarnya, ihdinas siratal mustaqim, sebagaimana dalam surat Al-Fatihah, kita ingin hidup ini terarah, maka arah yang sebenarnya adalah ikuti Al-Quran. Ikuti pedoman yang na dalam Al-Quran. Bahkan, wal furqan, Al-Quran adalah pembatas. Al-Quran adalah pembeda antara hak dan batil. Nah, maka keu geutanyoe-geutanyoe nyang beuklam na tasambot acara 17, bak malam 17 nuzul Quran, alhamdulillah. Assalamualaikum, ya, meunyoe tanyoe tapakat aneuk miet beuet seumbahyang tasbeh, seuleusai seumayang witir peue jeuet? Oh, jeuet. Alhamdulillah, jeuet. Ha, nah, jeuet. Ha. Jadi, nyang geukheun peunutôp, hana witir simalam dua boh. Ha, teuma lheueh witir eunteuk tapakat seumayang. Untuk taseumbahyang lheueh witir hana peue-peue. Artinya, kon hareuem seumbahyang, kon hana lé pahala. Cuman adab sigohlom taistirahat, bèk ilèe tawitir adak jeuet. Teuma itém ka lheueh tawitir awai baki hana peue-peue witir ju. Man eunteuk jaga teungeut taseumayang tahajud baki taseumayang ju hana masalah. Man geupeugah hana lé pahala sabab ka tatôp, arti peunutôp, peunutôp bak makna ka seuleusai. Man eunteuk teuka jaga teungeut, jeuet taseumayang tahajud lom, oh jeuet, jeuet taseumayang tasbeh, jeuet, insya Allah Taala. Hana peue-peue benda jeuet, jeuet. Na payah tawitir lom eunteuk lheueh taseumayang tahajud, hana jiwitir simalam dua boh. Witir saboh sagai. Fata'ammaltu, maka di ateueh keujadian nyang lôn kalon nyan, di ateueh keujadian nyang lôn peurati nyan, hai gurèe meutuwah, lôn kalon manusia uroe malam dipicrok heuet, dipicrok nafsu, hana trok heuet, ibungéh keu iboh nyoe, bungéh keu iboh jih. Hana mangat meunoe, hana mangat meudeh. Óh lheueh nyan wa yubadiru, hanjeuet han, beubagah-bagah aju trok heuet. Meubagah-bagah. Meubagah-bagah untuk menyampaikan hajatnya, "Fata'ammaltu, maka aku berpikir." Lôn cok keusimpulan di ateueh saboh ayat nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Di ateueh naseuhat nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran dan naseuhat nyan lôn deungoe hai gurée meutuwah bak droeneuh. Lôn timang-timang, lôn punyueng-punyueng, dudoe lôn teumé jawaban dalam Al-Quran. "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiya ma'wa." Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, nyoe nuzul Al-Quran. Makna nuzul Al-Quran mengingat kembali, tapeuteutap, tapeutreun Al-Quran nyan beutrok lam até, bék tabaca babah mantong. Dan insya Allah Taala, nyoe na pengumuman bacut kepada muslimin dan muslimat nyang na teungoh taikot pengajian nyoe. I kamoe dari malam barosa dan beuklam hingga dengan 30 puasa nyoe, insya Allah Taala lheueh taraweh kamoe na meupeugét acara khatam Al-Quran bersama santri inoe di Rohul Mudi. Cara takhatam jih, kamoe atô ureuëng 30 droe. Sidroe ureuëng geubeuet sijuz. Ureuëng keudua geubeuet juz keudua, ureuëng keulhée geubeuet juz keulhée sampai 30 juz. Insya Allah Taala nyoe sampai 30 Ramadan tapeutamat. Teuma nyang lôn neuk bri thée kepada ayah dan bunda yang ingin diniatkan namanya untuk pahala khatam Al-Quran, neukirém nama, treuk malam nama nyan ngat jeuet tajok keu Oh, gét. I Bali karab jeuet taraweh. Poh padum ka i Bali nyan mah. Apa ada buka puasa keunan sa, Rup? Rup. Teungoh ya buka puasa u Bali, noh ada awaknyan karab taraweh. Mengada kata karab tahu ni tahu keunoe lah. Begitu cue karab tu. Ha, jadi, óh lheueh nyan saboh treuk, beurita saboh treuk lagée nyang ka neuteupeue inan bak media nyang bahwa nyoe teungoh tapeubeubaih tanoh bacut sapat, beubaih tanoh keu komplek, rencana keu komplek Putri, na tanoh 540 meter dengan harga per meter 300 ribée rupiah. Ha, teukeudi na keumudahan, insya Allah Taala na nomor rekening nyang ka lheueh geupeuék lé ureuëng nyoe bak halaman. Tabantu-bantu bacut sapo, hai ramé-ramé ureuëng droeneuh. Nyoe pat ka na teuh uroe nyoe 123 droe. Man 123 droe, meunyoe 2 meter sapo. Ka habéh. 2 meter sapo, meunan tacok, meunyoe 3 meter sapo. Han seb tanoh kan? Insya Allah Taala. Hai tameudoa beumeunan kan? Neupeugah lé Syekh Balkhi watée neubaca ayat Al-Quran, "Wa amma man khafa maqama rabbah." Siapa saja yang takut, yang mau mengikuti, ureuëng barangkasoe mantong nyang yö kepada aturan Allah, "Wa nahan nafsa 'anil hawa," dan manusia nyan item peutheun droe hana jipeutrok heuet uroe ngon malam keinginan nyang na dalam dunia. Balasan kepada hamba yang tidak mengikuti hawa nafsu. Nyoe tanyoe sadeue kan tabuka puasa, tapeuingat lom, bék neubuka puasa syedara meutuwah deungon makanan nyang yue lé nafsu. Meunyoe nafsu tanyoe yue pajoh nyoe, yue pajoh jéh, bék neupeudeh, ngon kurma mantong neupajoh. Lheueh neupajoh ngon kurma sineuk, ataupun neujieb ié bacut nyang mamèh, meunyoe ék tapajoh makanan, eunteuk tapajoh. Ha, bék 12 jeuem ka tatheun deuk, dudoe ka tajak peutrot heuet nafsu bék treuk. Ka meunan. "Fa innal jannata hiya ma'wa." Orang yang mau menahan diri. Nyang keujeuet ureuëng puasa nyoe gét that, ha. Tanyoe lam buleuen Ramadhan nyoe doa geuteurimong, dumpeue geutueng lé Allah. Ha, tameudoa bak Allah Taala beugok akai teumandum beujroh donya dan akhirat, beujeuet keu ureuëng nyang taat teungoh lheueh habéh puasa beuleubeh taat daripada ata nyang kana. Ureuëng rupanya nyang geutem ikuti aturan Allah, tidak mengikuti hawa nafsunya selama hidup di dunia, maka balasan Allah Taala, "Fa innal jannata hiya ma'wa." Maka sesuailah janji Rasulullah yang neupeugah dalam hadis, yang bahwa orang-orang yang berpuasa yang benar, orang-orang yang menjalani ibadah Ramadan yang benar, malam geumeutraweh ubé mampu gobnyan. Ha, artinya meu-20 rakaat sapo na witir-witir. Tabacut, tabeuet Quran bacut-bacut sapo, dang-dang teungeut, maka itu akan menjadi benteng yang sangat kuat sehingga selamat daripada api neraka. Nyan ban. Maka dianya, maka balasan Allah Taala kepada orang yang tidak mengikuti hawa nafsu dunianya, Orang-orang yang takut dengan aturan Allah Ta'ala, apa pun yang telah diaturkan oleh Allah Ta'ala diterapkan dalam hidupnya, fa innal jannata hiya ma'wa. Maka bagi ureuëng nyan hai syedara meutuwah, maka keupada ureuëng nyoe hai syedara meutuwah, keu geutanyoe meunyoe ék tapeubuet, insya Allah Ta'ala syeuruga Jannatun Naim teungoh geupulang lé Allah. Maka lôn leubeh yakin geupeugah, dudoe geutanyoe lé Syekh Balkhi. Bukan meunyoe lagée nyan droe nyang ka neubaca lam Quran, kiban meucok keusimpulan. Wa tayaqqantu, aku lebih percaya kepada berita Al-Quran daripada berita yang dialamatkan oleh orang-orang yang tidak jelas alamatnya. Lôn leubeh teunang lôn, lôn leubeh lôn patéh berita Quran, hai gurée, tabandeng dengan berita nyang jak peugah lé ureuëng nyang hana meutaturi ti. Meukiban meucok keusimpulan meunyoe droe ka yakin kepada Al-Quran? Fabadartu ila khalafin nafsi. Maka dari waktu aku mendengar nasihatmu 30 thon nyang ka u likot, lôn timang-timang, lôn cép-cép, lôn terapkan dalam kehidupan lôn. Dari watée nyan, hai gurée meutuwah, lôn uroe malam, fabadartu ila khilafin nafsi. Aku selalu berlomba-lomba untuk melawan kehendak nafsuku, keinginan nafsuku. Wa tasyammartu li mujahadatihi, dan lôn peukeukai droe, hai gurée meutuwah, uroe ngon malam. Doa bak droe neubi lôn peubuet. Lôn peukeukal droe uroe malam untuk lôn mujahadah lôn lawan nafsu. Wa ma mata'tuhu bihawa. Lôn hana pernah lé lôn ikut hawa nafsu. Hatta irtadat li taatillah. Sehingga aku meridai untuk taat kepada Allah. Lôn paksa nafsu lôn beugalak uroe malam untuk taat keu Allah. Meunyoe teukeudi han item galak sabe-sabe, lôn paksa jih untuk leubeh terarah kepada mengikuti kepada arah yang bisa ada nilai kebaikan beribadah kepada Allah. Nyan nasihat yang kedua. Nasihat kedua daripada Hatim nyang geubri keupada geutanyoe nibak uroe nyang mulia nyoe. Nyang keulhèe, wal faidatu salisah, dan bermula faedah nyang keulhèe daripada lapan boh faedah nyang Hatim rumpok daripada Syekh Balkhi. Bi. Ka peugah boh nyoe kan bèk cut-cut ampung tuluang. Empat saboh, empat saboh. Bung dulu lung ah. Ha, teungoh teuka lheueh Aceh aneuk, tacok mama, tapasoe lam jendra. Jadi empat lima. Keudeh lu ya, ya. Ha? Nyoe dalam je lu. Lé. Jadi memang rongkik mah. Ada dari betul jejak. Dah minta jendra lain man. Ha, wal faidatu salisah, dan bermula faedah nyang keulhèe, inni ra'aitu kulla wahidin minan nas yas'a fi jami'i khutahum, khutamid dunya, summa yumsikuhu qabidan yadahu. Ha, nyang keulhèe ya. Faedah nyang keulhèe nyang lôn rumpok, nyang lôn belajar, nyang lôn teurimong daripada bermacam-macam kejadian nyang lôn ngieng hai gurèe meutuwah, tinggai lôn, lôn cok pelajaran nyang berharga kepada pribadi lôn. Doa bak droeneuh beujeuet keu buet. Peue teuma nyang keulhèe nyan? Inni ra'aitu, bahwa sesungguh daku aku selalu melihat tiap-tiap seseorang daripada manusia, yas'a, mereka itu berjalan pada sekalian bahagian-bahagian dunia. Pat nyang na piasan dunia, ijak mandum. Kemudian, ah watèe, ha, ka trok ibak hutam nyan, ha, summa yumsikuhu. Ipiôh na iduek-duek. Ha, imamat. Ha. Artinya dimita dunia, dijak seutôt, ipeusapat, icok, ipuwoe. Óh lheueh nyan lé icok, ipuwoe, ikubah. Nyan até imita teutangieng na cukôp meukarai sa. Meunyoe ka irumpok nyan cukôp brat peureulèe, padahai kon itamon-tamon keudroe. Ikubah-kubah hai droe keudroe, imita pèng uroe malam cula calo hana meurumpok ibadah rugoe dunia dan akhirat. Nyang lôn kalon geupeugah lé Hatim. Aku selalu melihat manusia itu semuanya hampir sama. Mereka berjalan daripada segala penjuru dunia. Setelah mereka datang, mereka mengambil apa yang ada dalam dunia, mereka simpan di sisi mereka. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala. Maka nyang lôn kalon, ata nyang geupeubuet lé ureuëng ramé-ramé, ilôn han item teurimong bak pikeran lôn kareuna até lôn ngieng meunentang deungon feureuman Allah Taala dalam Al-Quran. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ma indakum yanfad, wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut." Hai manusia, na lôn keubah hareuta nyang na bak gata bacut sapo, nyan hareuta nyan ka pakék ladôm ka infak untuk agama, ka infak untuk ureuëng nyang peureulée. Ata lôn nyan geupeugah lé Allah, lôn titip bak gata. Sigohlom meuninggai keu kajok ju bacut-bacut saho, kon keu lôn nyan keudroe keu ka keubah bak lôn. Pakon geuyue keubah bak Allah? Ma neupeugah lé Allah Taala, "Wa ma indakum yanfad." Meunyoe hai manusia, ata kah, ata lôn bi keu kah ka keubah bak droe keuh, gadôh hana ka teupat peuduek, karena prinsip dunia semuanya akan menghilang. Donya nyoe akan gadôh. Ie dari gunong, itreun lam krueng, iho lam laôt. Ha, watée itreun phon putéh, trok keudeh u laôt ka laén, ka laén warna. Rasa-rasa beda. Begitulah dunia. Ha, uroe nyoe meunoe singoh meudeh, meunyoe bak teumpat nyoe, nyoe lagée nyoe, teutamé keudeh, ka hana lagoe lé ata nyan. Ha, óh lheueh nyan tacok ata jih, tamé keudeh, ka ipeugah lé ureuëng hana timang ata nyan. Ha, maka lé geutanyoe meunyoe bit that taikuti dunia nyan, makin brat taikuti dunia, makin sempit kehidupan. Contoh, na péng ku ilôn meuseue uroe nyoe 2 miliar, kuyak bloe meuseue teukeudi moto peue kuyak bloe saboh, kuyak bloe Lamborghini bangai. Kuyak puwoe watée keunoe uroe Hul Mudi pat taneuk jak. Kon lheueh buet tacok moto meutagulam treuk, boh pané éh taba. Tapike kon lagak, bang kana moto ka ini ka itu, dum ka lagak, moto ka meuhai, ka miyueb, óh watée ka trok bak geutanyoe ka tan jalan. Rupanya donya nyan indah bak teumpat droe, watée tamé bak geutanyoe ka tan jadeh lagak. Man nyan pakriban? Nyan sebagai perbandingan. Kan han jeuet nunggu jeuet. Kalau itu dapat menenangkan jiwa, akal, pikiran geutanyoe untuk beribadah, maka siapa yang melarang? Karena nyang geuyue bak geutanyoe, nyang geubi lé Allah Taala geutanyoe, untuk taibadat. Wa ma indakum yanfad. Meunyoe ka keubah bak droe keu geupeugah lé Allah. Lé Syakir, lé Hatim neupeugah, "Aku berpikir, maka kalau seandainya semua yang Allah Taala berikan kepadaku aku simpan di sisiku, maka itu tidak akan berfaedah." Pakon? Karena Allah Taala neupeugah meunyoe tinggai bak manusia sigadôh. Meukiban nyang beutôi? Neutanyong lé Syakir Balkhi geutéh murit geuh, "Wa ma indallah baq." Hai gurée, meunyoe teukeudi takeubah bak Allah Taala, maka itu semua akan kekal. 1000 ata meuseudeukah, ban 1000 geutok geucok geupukon yue tuléh lé Allah. 1000 tajok i donya, 10.000 geubalah uroe kiamat. Dan dari alam barzakh akan menjadi amal yang terindah óh watée geutanyoe trok keudeh. Nyan ka barô teulah teuh. Nyan ka barô tapeugah, "Uku dit that ku meuseudeukah, uku pulan, uku pulen, uku nyoe, uku jih," barô tateupeue tan sapeue na teuh. Apabila muliana, nya, alaikumsalam. Apabila ureuëng inong ka trok hiet, ipeugah hanjeuet tabeuet Quran. Seulaén tabeuet Quran, peue atra nyang jeuet takirém keu ureuëng nyang ka hana lé neumeuseulaweuet. Ha, tanyoe ureuëng teungoh hiet hanjeuet tabeuet Quran, karena nyang geularang. Ha, meunentang. Meunentang deungon keuadaan geutanyoe, na manék sajan teuh. Nyan hiet nyan manék geukheun. Man kiban cara taneuk kirém pahala keu ureuëng chik, teumeuseu keu ureuëng hana lé, tanyoe hana jeuet tabeuet Quran. Meunyoe tabeuet seucara lisan han jeuet. Tabaca seulaweuet, zikir-zikir jeuet mantong tabaca. Seulaweuet jeuet, zikir jeuet. Hana peue-peue, jeuet takirém ibadat-ibadat laén, amal keubaikan nyang laén kah? Oh, Teungku lah, inan ka raja buka, neupiké droeneuh luwa nanggroe neuh. Sama tinggai jiniep. Kan simite taho sagai hana pukon jiôh dua teuh. Insya Allah Taala inoe kadap jeuet cit. Nyang bèk na buka aju awai inoe buka. Awai lôn mata uroe jiniep ngai beureulah. Jadi, wa ma indallah baq, meunyoe takeubah bak Allah Taala, nyan keu dalil wakaf, eh? Ma indakum yanfad wa ma indallah baq. Kalau kamu menyimpan harta yang telah Allah Taala berikan padamu hanya di tempatmu, maka tunggu saja itu akan hilang semuanya. Tetapi neupeugah lé Allah, "Wa ma indallah baq," meunyoe ka keubah bak lôn, insya Allah Taala akan kekal selama-lamanya. Fabadzaltu, fabadzaltu, mahsuli minad dunya liwajhillah." Maka dari lheueh lôn teupeue nyan, lheueh lôn beuet watée nyan, 30 thon nyang ka u likot neupeugah bak lôn, "Hai gurée, lôn cie amal bacut-bacut." Maka dari uroe nyan phon putra nyang geubri lé Allah Taala keu lôn ateueh nama asoe donya, mandum kujok keu Allah Taala. Asai ka na bak lôn, nyan ka kupulang keu agama. Nya, "Fafaraqtuhu bainal masakin." Aku membagi itu semua di antara fakir miskin. Uroe nyoe na péng keu lôn 200 ribée, 200 ribée nyan kubagi-bagi ju keu yatim. Kubagi-bagi ju keu fakir miskin. Karena lôn jok keu Allah Taala, karena lagée nyang geuyue lé Allah. "Liyakuna zukhran li indallah," supaya nanti menjadi amal yang aku simpan di sisi Allah Taala. Lôn cukup yakin lôn, teungoh uroe kiamat nyang ka lôn jok uroe nyoe, lôn infak uroe nyoe untuk kebaikan. Ha, nyang ka lôn bagi harta nyan kepada fakir miskin. Bahkan, thon na geuh Syekh Abdul Qadir Jailani ka na neupeugah, "Sesuap nasi yang engkau berikan kepada orang yang sedang dalam kelaparan, maka itu lebih mulia daripada engkau mendirikan tiga masjid, ha, dengan tangan diri, dengan tanganmu sendiri hingga selesai." Tapeugah teumeujid tengok lhée boh sidroe teuk. Tabi bu keu ureuëng deuk, ureuëng item ibadat. Tapi hase keu ibadat gobnyan karena deuk geuda, tacok teuh makanan tiang biôh tabi. Maka terkadang-kadang itu lebih baik daripada yang lain. Karena tanyoe hai meunoe, gohlom teuntée amal raya, raya pahala, Teungku, ladôm bak mata geutanyoe amal nyan ubit. Tapi nilai di sisi Allah Taala luar biasa. Karena tadeungoe-deungoe tanyoe geupeugah lé gurée, kiban kisah Nabi Allah Musa jameun. Watée geutanyong bak Nabi lé Allah Taala, bak lé geutanyong lé Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, kiban ibadat lôn? Kiban pulan, kiban pulen?" Na göt ya Allah. Hai göt, nyang keudroe keu ikah Musa göt, tapi hana göt keu lôn. Nyang göt keudroe kiban di Allah Taala. Ha, nyan masalah seumayang nyang ikah keudroe keu. Ka meuratéb keudroe keu. Ka baca Taurat, ka baca Injil nyang keudroe keu. Ha, ka baca ikah kitab Taurat keudroe keu nyan. Ha, kon keu gob nyan. Ha, ka ibadat uroe malam nyan tadroe keu ikah. Ha, teuma nyang galak droen kiban di Allah Taala, nyang na manfaat keu ureuëng laén lah. Ha, artinya bersedekah dan lain sebagainya. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai Musa, lôn meulimpah malée lôn. Watée lôn kalon, até neumunajah Nabi Musa dengan Allah, Allah Taala neupeugah, 'Hai Musa, lôn meulimpah malée lôn, meunyoe lôn kalon hamba lôn leubeh murah daripada lôn.'" Artinya ilôn kubi keu jih, beudôh jih, yak bi keu gob lom, yak bi keu ngon ni. Nyan hana, hai Musa, hai hana lôn peuleueh-peuleueh. Maka sabe-sabe akan aku berikan kepada orang-orang yang berbagi kepada orang lain. Insya Allah Taala. Apa beudôh bi ka jeuet buka? 2 minit treuk buka, oh, ka jeuet. Ha, jadi, nyoe untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe. Semoga geutanyoe termasuk dalam ureuëng yang selalu berbagi kebaikan. Ha, leubeh-leubeh dalam sisi buleuen Ramadan, na tinggai bacut treuk dan tameudoa bak Allah, Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa an walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadika shalihin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al siyamana siyaman maqbula, wa la taj'al siyamana siyaman marduda. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu alam, insyaallah taala. Singoh tasambong keulai. Amin ya rabbal alamin.